Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up, Bret? Welcome back to my channel. Pasti kalau oke, selamat ketemu di sini, Bret. Ya, abâli polè seperti biasa, ini reaction apa sè terjadi di sosial media, tapi setia sèko' kadhibi'. Tidak èbhâreng bhâreng tang binè, karena tang binè setia è bulin layar. Sayang. Ah, bâdâ. Setia banyak, Bret, video sè colo-colo, Bret, masih mention kalian seperti biasa, kalian sè terbaik, mator sembah kobi banyak, Bret. Setia bingko reaction akhir penting ke kalian, tapi sih semuanya pen. Hari, hari, kece, subscribe, like, comment, share, pas jauh, pan-panan yang kucak lupain, magendeng. Wih lah, pokoknya opening aja, lah, sama inti lah, nggak aja. Follow tang Instagram, follow tang TikTok, di tang binè. Follow, follow, follow. Link ada di deskripsi. So. Abit, berempat hari tak upload. Tidak, Bret. Ya, karena kok sibuk deh, ya. Yang video pertama, apa? Sayangku, apa ya? Lah hanya kau. Kaulanya kau. Hanyalah. Demam, demam ya, lah, selengka. Hala. Tahu. Hanyalah. Ini selengka ini. La haula. La haula. La haula. La hanya. Dengarlah, sayangku. La kaulaha. Makin kok lerok lupa aja kasa. La haula wala quwwata illa billah. Dengarlah sayangku, hanyalah dirimu yang ku mau. Dâ' iyâ bhender sè bhender. Pakai yang tepat. Dengarlah sayangku, la haula wala quwwata illa billah. Rekamma. Aduh, lah. Lah, lanjut, Pak, lanjut. Keseruan emak-emak pargoy di hajat Desa Cihideng. Ada. Iya. Bamba. Asik, sè nga' encok, ba. Aku jadi kena, aku jadi. Asik. Iya, bah, itu, bah. Ya, apa sih? Wah, sè tengnga lebur, jâ. Makkè lothè', kodhu paksa lothè', jâ. Lo' teppa' bi' sè laèn, jâ. Cèkèr. Ayo, Bah, ayo, Bah. Ini sè lebur, iya, sè seru, sè lebur, ya. Gambaran tua aku nanti mungkin kayak gini. Ya, iya, mau dari satu tujuan joget. Emak-emak korban TikTok. Nah, karena dia TikTok aja ya. Mangkana jhâ' paneggu' HP. Jhâ' paneggu' HP, bân ayo. Pikirin maneggu' HP. Kapan tong ada mau pargoy lagi. Lanjut. Arèya apa? Arèya apa? SMP la nga' arèya. Apa polè SMA, kuliah? Kok merengès pettè' polè, Mbak? Oh, no. Celing ra apa jâ' tella dumpa. Aduh. Nek bisa, Pak, sapa sè nyekot dari yang Iya, rèkenè nyekot. Lagi neggu. Kamma, ayya, ngala' apa pas rèna? Lho, lho. Cekir. Mana sè cekir? Iya, bener. Mana kamma, pas naik ke kamma, dek lakon. Ara. Oh, kok la bâdâ apa malu saya tak ya? Ya, cecere kancor apa? Ta' kaè kancor me' bâdâ, ta' kaè kancor. Oh, tao, reng, reng. Lanjut, lanjut. Anggo. Aku galau, sorry, Bos. Semakin tersakiti, semakin mempercantik diri. Glowing. Waduh, deh. Aji ales, ales gini. Arè sè èkoca' glowing ongghuwân. Munggu aja sala ngernap. Ayo. Glowing, iya, salah. Glowing la kabbhi la. Bibir glowing. Jadi menyatu bebek rada iya. Pantes cat tembok di toko habis semua. Cek. Cek. Sè mon aku main badan-badan tok, masa akhirnya ngakui cat, cat ya. Cat, cat, menya' cat kaju lah, yo. Lapor. Enjâ', lo ngajak iya. Lanjut, lanjut. Terima kasih, ya, nyanyi pada maaf. Tao! Tao! Sè binè', sè binè' nangis, nangis apa ghellâ'? Mon ghellâ' apa keluar? Ayo, ayo ngaji. Bener kan nyanyi sedih. Ya. La sakèng sowarana cè' nyaman, sè lakè' la nga' embe' takepè'. Burung. Sedih sè aghellâ' sè binè'. Ya. Aduh, jhâ' sowara pettè' polè, mè' pola kalèduran, hèdâ molo parcajâ kèdingngaghi. Jangan biarkan diriku. Mon hèdâ ngoca' rènya mangkèn rosak kopèng aku. Thomas menangis melihat ini. Jhâ' lo' kèra nangis Thomas. Ya, lah pasti aghellâ' Thomas ya. Nggak sabar banget nunggu dia konser di sini. Makanya dari sekarang aku ngumpulin batu. Beli duit. Anyanyi tah panggung tah ambu kèker. Teppa' kecolong. Burung ca'na nyanyi. Buih, tebel. Sè colong, sè tebel. Ah, lo' locong. Aghellâ' bâgi lo' locong. Yuk, lanjut. Malèlebbu, malèlebbu. Padahal ma perot. Ya, ya. Sana lo' dilebbu aja lo. Aduh, aduh, lanjut, lanjut. Sakè' tabu kasang. Hotman Paris lagi tidur. Caplak. Aduh, sambil video callan. Aduh, slot call, slot call. Ya, apa ini bisa lo? Prioritas banget. Sleep call. Acca salo èdhâbu, dâ' emma. Pakamma, Yus? Pakamma, Yus, apa ini, Yus? Aram tingkyong kuna kana. Cè' dengkin hèdâ. Lan bi' sapè. Ayo. Aduh, video call bi' sapè. Nih, terus gini. Slot call, la, slot call bi' ya. Sambi tèdung video call, la sakèng sayang ngala'. Teppa' ka kaca sè bângset, iyâ sè rèla. Soro bi' slot call. Bânnè sleep call, slot call. Slot call bi' sapè. Dâ' emma hèdâ jâ. Budhu hèdâ jâ, Yus. Sè nga' pas stroke cewek jâ ajhelling pacar aobâ sapè. Yè, dengkin rè, kèrè jelak. Lanjut, lanjut. Apa? Apa? Hah? Ayo, Cong. Jadi mereka nak. Si Pojan iku, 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 è masjid dâ' marèya. È dimma rèya kana', cèlèng kèdingngaghi arè. Selagi di musollamu masih terdengar anak kecil sholawat, itu artinya lingkunganmu masih dilindungi. Iyâ, iyâ, bhender. Ta' iku-iku. Iyâ, ta' iku-iku ghi, yâ. Biasa namong si Pojan, yâ. Kin, Solikin, anakmu iki lho, Kin. Ketika mas suami penasaran sama make up istri. Ada. Lakona hèdâ. Kon nemmo sè nga' rèya. Ih, raddhin kan? Jhâ' engko' jhâ' haram todus mè' bisa nga' rèya engko'. Iyâ, iyâ. Todus tiri. Iyâ. Iyâ, bhunga jâ. Arè bingko kan reaction pola bânnya' sè amention. Ayo, lèlè' ghellâ' engko' mon satèya. Ayo, engko' neng-ennengnga. Terus sampai marè. Cè' mè' bisa engko' nga' jhâlâ. Wah, wah, wah. Ko' jhâlâ sadar, ko' mè' bisa nga' rèya jhâlâ. Ko' mè' bisa nga' rèya. Ada, ada. Ya, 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 ya. Om gigit. Arapa polè? Ya, wis, wis, wis ya. Lanjut, Titi. Wis. Ah, enjâ', enjâ'. Cè' todus engko' è bâ' di matangmu ada. Wis, lanjut next video. Arapa rèya? Pius. Astagfirullah. Minta Coca-Cola. Oh, kata-kata. Vinicius. Yo. Ki ala bola. Yo, maso'. Apa maso'? Hah? Tahu apa gua ngerti? Apa dek rem, dek rem macam. Asik. Ah. Ayo. Ambu. Ayo, kado, ponakan sapa rè, kado? Suspensinya dapet. Mirip artis Thailand. Pantat. Oh, artis Thailand pantat. Buri, eh. Tahta tertinggi rèng lakè' Bangkalan èkollè lajârân. Apa iyâ? Masa? Apalagi rèng binè' Arosbaya, ta' lajârân, ta' atolè. Apa iyâ? Emang harus gitu? Hah? Masa kana'? Alajâr apa ya? Jhâring apa? Iyâ, pokoknya la lajâr, makè jhâring bisa. Tokang pentul nyima'. Jhâ' jhelling lako la, jhelling hasèl la, ngaji ya. La lako apa bhâi, pokoknya hasèl, mon dhâddhi rèng lakè' tanggung jawab. Bener. Sip. Iyâ. Lanjut. Nih, rumah polè. Lanjut. Bibi. TikTokan, Bibi. Tabalik, Bi, tabalik. Yo. Kalang aja mulai beri HP, Bi, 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 kalang aja, cok. Oh, tahu, lanjut. Paya, ding la cengngeng, mula nemmo sè raddhin, manès, seddhâ' ngarèya. Ayo. Ora. Terus. Lanjut. Terus. Enjâ', lanjut. Oh, Kang. Dâ' arapa rèya? Tao, tao, rè. Iyâ. Tao, sè padâ lakè. Arè positif, ataè lancar. Buri peddhir. Hanya ambeien yang dapat memisahkan kita. Bilâ buring dâ' peddhi baru. Iya, lanjut, lanjut, lanjut. Ah. Aku apa ya? Teppa'. Teppa' bur-lebur. Ampah ngantongin sabun negit. Buntu. Sampai lupa lihat wajahnya. Iyâ, iyâ, mè' bisa dulu. Mata sè pas langsung ka sabun negit aja. Iyâ, polè, kana' rè polè. Si paling kata-kata. Nah. Sabun kah? Dah. Mèlè sabun. Ayo. Dah. Patè', ya. Duh. Apa? Mè' bâ bunto andâ' iyâ. Pon teppa' kajâ lancar. Mon ngoca' ghelegghâ'ân, mon ngoca' atè lancar congor aja lalo iyâ kan, kan pegghel ya Kakak Rivaldo Agustian. Pon teppa' kajâ lancar, jelas, fasih. Sè kèdhing nang karo sè laènna, tao apa? Aduh. Kok kèng jelas din budina aja dulu lah, wis, wis lah, wis. Budhu, budhu, kok. Yo, lah, lah, kan dinna' apa ini video nang kana', yo. Lah, jâ' pas like, rèng lemar nèngghu, pas komen. Lah, nga' jiyâ. Yâ la wis, Bret, mon bâdâ la salah engko' mènta sapora, Bret, yâ. È dinna' engko' a-reaction nèngghu video maca komen, jâ' pakalèro. Yâ, kalèro, Bret. Padahal ko' kalèro tok, hèdâ jiyâ. Yâ la, kan dinna' becca'an sadhâjâ, Bret, yâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bret.